C'è cazzo da pigiore? Madonna c'è da l'urdo vento ma la pigiore c'è da viva! Mannaggia da me servo che pighi qualche cosa Mannaggia tu! Tu cazzo ti fai il tuo cuocchio da stai morto tu! E capo forza ti hai mangiato i tuoi occhi nel panettone con tutta la cioccolina lì e ora io tozzo per me cusco Viti cazzo tu me l'hai presentata innanzo la morta tua mamma